Magna do. Tam hin dragon phul. Dragon phul. Dragon phol. Phul, phol si na. Phol. Fruit bo hin mankha. Fruit. Mo khum hanyang la. Abono yak bati sai mana khate. Dragon phol mo. Fruit ta fruit. Sungkha. Nugya khu, ma masa ya khu. 500 taka. আমি চাকরি করিনি। তাইলে? Eko mokhe nokhang malik. Mokhe dragon phol ni malik, sini borok. Daran para biyango? Kalyanpur. Kalyanpur se na? Mo dragon phol phalnai nokhang kai Kalyanpur o. Dasurabari. Dasura, Kalyanpur ekta jaga to. Asli. Naithokkha. Thongmala bwswng thok thok yo naithokmani se. Sana bo naithok ta ha. Wngkha omoni bwthai thaio. Mokhe buba. Buba ya mono bwthai. Mono bwthai. Hingke bini buba khe bwtwi khe. Dragon phol bwla dragon phol. Dragon phol. Dragon phol. Naithokkha. Khasungkha. Amtwrwi waisa bo nukya kho ba, abono video khe mwthalangkha. Acha. Ahai da. Mone bisingo je kuphur, abo khe facial khai mano. O kuphur da? 1 mas ni bisingo result mano. Mo khai bwswk mas nang? Thaina rok de. 1 bosor. 1 bosor. Aphe 1 mas bai se. A kuphur da? O facial khai khe ta. Iko mo bai mo, iko kainwi tongo kuphur jat. Abo bo juda na kisa. Mo bai mo juda. Mo khai kwchak. Iko mo dalsa, o mo dalsa. Mo dalsa, mo dalsa. Dakon hambai. Thik ase, thik ase.